Tónlistarmaður. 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 Tré. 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 Hringrás. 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 Tví. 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 Keðja. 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 Bleikur. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Uppgötva. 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 Ski. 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 Tímaritið. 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 Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Tré. Tré. Hringrás. Hringrás. Tví. Tví. Keðja. Keðja. Bleikur. Bleikur. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Uppgötva. Uppgötva. Ski. Ski. Tímaritið. Tímaritið. Milljónir. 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 Myndarlegur. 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 Pita. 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 Mila. Mila. Mila.
Milla. Metra. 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 Dagatal. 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 Snjallt. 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 Flucht. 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 Brut. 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 Brenna. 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 Milljónir. Milljónir. Myndarlegur. Myndarlegur. Bíta. Bíta. Míla. Míla. Metra. Metra. Dagatal. Dagatal. Snjallt. Snjallt. Flucht. Flucht. Brut. Brut. Brenna. Brenna. Heil. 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 Niðurstaða. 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 Fylgja. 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 Draugur. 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 Blása. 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 Kjúklingur. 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 Varla. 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 Rólegur. Rólegur.
Rólegur. Rólegur. Alinn. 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 Keisari. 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 Heil. Heil. Niðurstaða. Niðurstaða. Fylgja. Fylgja. Draugur. Draugur. Blása. Blása. Kjúklingur. Kjúklingur. Varla. Varla. Rólegur. Rólegur. Alinn. Alinn. Keisari. Keisari. Klíantur. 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 Meða. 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 Hrópa. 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 Hraði. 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 Leiða. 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 Mataræði. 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 Setning. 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 Sjálfstæði. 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 Hestur. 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 Leyfa. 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 Klíantur. Klíantur. Meða. Meða. Hrópa.
Hrópa. Hraði. Hraði. Leiða. Leiða. Mataræði. Mataræði. Setning. Setning. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Hestur. Hestur. Leyfa. Leyfa. Tilraun. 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 Stormur. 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 Umferð. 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 Endurnotkun. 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 Óhreint. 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 Fótbolti. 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 Námskeið. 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 Hált. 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 Mið. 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 Mála. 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 Tilraun. Tilraun. Stormur. Stormur. Umferð. Umferð. Endurnotkun. Endurnotkun. Óhreint. Óhreint. Fótbolti. Fótbolti. Námskeið. Námskeið. Hált. Hált. Mið. Mið. Mála. Mála.
Stigi. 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 Máttur. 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 Erfitt. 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 Ís. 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 Menga. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Elskaðir. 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 Fyrirgefa. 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 Virðast. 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 Kór. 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 Stigi. Stigi. Máttur. Máttur. Erfitt. Erfitt. Ís. Ís. Menga. Menga. Í gegnum. Í gegnum. Elskaðir. Elskaðir. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Virðast. Virðast. Kór. Kór. Brána. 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 Stela. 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 Beta. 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 Gosið. Gosið. Gosið.
Kosið. Ytri. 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 Byðja. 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 Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Skiptast á. Sími. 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 Telja. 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 Hátíð. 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 Brána. Brána. Stela. Stela. Beita. Beita. Gosið. Gosið. Ytri. Ytri. Byðja. Byðja. Skiptast á. Skiptast á. Sími. Sími. Telja. Telja. Hátíð. Hátíð. Undra. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar. Leiðtogafundi. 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 Sjó. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Skrýmsli. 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 Hoppa. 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 Sérstakt. Sérstakt.
Sérstakt. Sérstakt. Leið. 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 Kex. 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 Undra. Undra. Nú þegar. Nú þegar. Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Sjó. Sjó. Annað hvort. Annað hvort. Skrýmsli. Skrýmsli. Hoppa. Hoppa. Sérstakt. Sérstakt. Leið. Leið. Kex. Kex. Alltaf. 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 Suðurhluta. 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 Frí. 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 Gjöf. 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 Aftur. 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 Titill. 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 Alþjóðlegt. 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 Flugmaður. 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 Fylla. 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 Bátur. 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 Alltaf. Alltaf. Suðurhluta. Suðurhluta. Frí.
Fri. Gjöf. Gjöf. Aftur. Aftur. Titill. Titill. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Flugmaður. Flugmaður. Fylla. Fylla. Bátur. Bátur. Skoðun. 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 Bambus. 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 Porca. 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 Hjarta. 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 Heimurinn. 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 Til. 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 Fallara. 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 Fjársjóður. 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 Vandræði. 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 Verkfall. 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 Skoðun. Skoðun. Bambus. Bambus. Borga. Borga. Hjarta. Hjarta. Heimurinn. Heimurinn. Til. Til. Fallara. Fallara. Fjársjóður. Fjársjóður. Vandræði. Vandræði. Verkfall. Verkfall.
Meðaltal. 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 Framkvæma. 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 KM. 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 Byrja. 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 Heppni. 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 Borgarstjóri. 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 Sal. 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 Lúa. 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 Norður. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Meðaltal. Meðaltal. Framkvæma. Framkvæma. KM. KM. Byrja. Byrja. Heppni. Heppni. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Sal. Sal. Lúa. Lúa. Norður. Norður. Átta sig á. Átta sig á. Rusl. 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 Vegna. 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 Pop. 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 Svipað. Svipað. Svipað.
Svipað. Dýrmætur. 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 Orsök. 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 Léttvæg. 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 Klassískur. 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 Vekkur. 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 Vöxtur. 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 Rusl. Rusl. Vegna. Vegna. Popp. Popp. Svipað. Svipað. Dýrmætur. Dýrmætur. Orsök. Orsök. Léttvæg. Léttvæg. Klassískur. Klassískur. Vekkur. Vekkur. Vöxtur. Vöxtur. Tungumál. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Belti. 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 Umslag. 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 Kross. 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 Minus. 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 Vetur. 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 Þreyttur. Þreyttur.
Þreyttur. Þreyttur. Festi. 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 Einfalt. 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 Tungumál. Tungumál. Í staðinn. Í staðinn. Belti. Belti. Umslag. Umslag. Kross. Kross. Mínus. Mínus. Vitur. Vitur. Þreyttur. Þreyttur. Festi. Festi. Einfalt. Einfalt. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Hörmung. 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 Lágt. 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 Leikhús. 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 Krukku. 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 Ennþá. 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 Vináttu. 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 Ráðlergja. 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 Rödd. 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 Stúdíó. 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 Fyrir utan. Fyrir utan. Hörmung. Hörmung. Lágt.
Lágt. Leikhús. Leikhús. Krukku. Krukku. Ennþá. Ennþá. Vináttu. Vináttu. Ráðleggja. Ráðleggja. Rödd. Rödd. Studio. Studio. Munur. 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 Tilgangur. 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 Ósk. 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 Grínisti. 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 Aðskilja. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Baka. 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 Gröf. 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 Gras. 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 Breiður. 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 Munur. Munur. Tilgangur. Tilgangur. Ósk. Ósk. Grínisti. Grínisti. Aðskilja. Aðskilja. Benda til. Benda til. Baka. Baka. Gröf. Gröf. Gras. Gras. Breiður. Breiður.
Silver. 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 Tapa. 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 Öfund. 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 Hefðbundin. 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 Tukling. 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 Mikið. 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 Bráð. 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 Ákveða. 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 Tefja. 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 Mannfjöldi. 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 Silfur. Silfur. Tapa. Tapa. Öfund. Öfund. Hefðbundin. Hefðbundin. Tukling. Tukling. Mikið. Mikið. Bráð. Bráð. Ákveða. Ákveða. Tefja. Tefja. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Keyra. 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 Veltu. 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 Ræðu. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Hugur. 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 Flugvél. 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 Renum. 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 Útlendingur. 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 Skipun. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Keyra. Keyra. Veltu. Veltu. Ræðu. Ræðu. Klárt. Klárt. Hugur. Hugur. Flugvél. Flugvél. Renum. Renum. Útlendingur. Útlendingur. Skipun. Skipun. Hér að neðan. Hér að neðan. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Reyðu fé. Verski. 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 Samskipti. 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 Meðlimur. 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 Ryðja. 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 Strönd. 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 Uppspretta. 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 Kerfi. Kerfi.
Kerfi. Kerfi. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Tækni. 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 Reiðufé. Reiðufé. Veski. Veski. Samskipti. Samskipti. Meðlimur. Meðlimur. Ryðja. Ryðja. Strönd. Strönd. Uppspretta. Uppspretta. Kerfi. Kerfi. Halda áfram. Halda áfram. Tækni. Tækni. Busta. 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 Vinnustaður. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Heila. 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 Skin. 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 Átak. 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 Sauðfé. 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 Hraður. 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 Skýrsla. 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 Rigning. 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 Busta. Busta. Vinnustaður. Vinnustaður. Íttu á.
Íttu á. Heila. Heila. Skin. Skin. Átak. Átak. Sauðfé. Sauðfé. Hraður. Hraður. Skýrsla. Skýrsla. Rigning. Rigning. Fangelsi. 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 Turn. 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 Tegund. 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 Demantur. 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 Fagna. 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 Skófur. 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 Hliðið. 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 Vel. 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 Grár. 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 Dómari. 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 Fangelsi. Fangelsi. Turn. Turn. Tegund. Tegund. Demantur. Demantur. Fagna. Fagna. Skófur. Skófur. Hliðið. Hliðið. Vel. Vel. Grár. Grár. Dómari. Dómari.
Framleiða. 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 Jarðskjálfti. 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 Hækka. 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 Hlut. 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 Búast. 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 Athöfn. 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 Fortjald. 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 Flytjanlegur. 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 Keppni. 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 Fara. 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 Framleiða. Framleiða. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Hækka. Hækka. Hlut. Hlut. Búast. Búast. Athöfn. Athöfn. Fortjald. Fortjald. Flytjanlegur. Flytjanlegur. Keppni. Keppni. Fara. Fara. Strax. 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 Stöng. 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 Skipstjóri. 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 Fjarlægð. Fjarlægð. Fjarlægð.
Fjarlægð. Flug. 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 Fjórðungur. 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 Útsýni. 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 Gráðugur. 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 Höfuðborg. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Strax. Strax. Stöng. Stöng. Skipstjóri. Skipstjóri. Fjarlægð. Fjarlægð. Flug. Flug. Fjórðungur. Fjórðungur. Útsýni. Útsýni. Gráðugur. Gráðugur. Höfuðborg. Höfuðborg. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Ásamt. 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 Erlendis. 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 Útskýra. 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 Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Öld. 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 Þögn. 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 Bundin. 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 Bókasafn. Bókasafn.
Bókasafn. Bókasafn. Efni. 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 Sæti. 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 Ásamt. Ásamt. Erlendis. Erlendis. Útskýra. Útskýra. Áhrifamikill. Áhrifamikill. Öld. Öld. Þögn. Þögn. Bundin. Bundin. Bókasafn. Bókasafn. Efni. Efni. Sæti. Sæti. Átt. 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 Bjóða. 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 Setningu. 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 Stíl. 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 Kaffihús. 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 Spegill. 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 Andaðu. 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 Skrifborð. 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 Svan. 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 Blindur. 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 Átt. Átt. Bjóða. Bjóða. Setningu.
Setningu. Stíl. Stíl. Kaffihús. Kaffihús. Spegill. Spegill. Andaðu. Andaðu. Skrifborð. Skrifborð. Svan. Svan. Blindur. Blindur. Dýrst. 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 Halda. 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 Almennt. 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 Uppskeru. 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 Byggir. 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 Mæla. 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 Vestur. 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 Þótt. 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 Vísindaleg. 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 Sjúklingur. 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 Dýrst. Dýrst. Halda. Halda. Almennt. Almennt. Uppskeru. Uppskeru. Byggir. Byggir. Mæla. Mæla. Vestur. Vestur. Þótt. Þótt. Vísindaleg. Vísindaleg. Sjúklingur. Sjúklingur.
Svindla. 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 Verða. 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 Spilla. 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 Ljótt. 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 Alvöru. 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 Guð. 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 Hótel. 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 Hverfa. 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 Umönnun. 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 Skáldskapur. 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 Svindla. Svindla. Verða. Verða. Spilla. Spilla. Ljótt. Ljótt. Alvöru. Alvöru. Guð. Guð. Hótel. Hótel. Hverfa. Hverfa. Umönnun. Umönnun. Skáldskapur. Skáldskapur. Baðherbergi. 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 Flóð. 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 Sterkan. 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 Stríð. Stríð. Stríð.
Stríð. Athuga. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Skrifstofa. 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 Þunglyndi. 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 Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fitu. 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 Baðherbergi. Baðherbergi. Flóð. Flóð. Sterkan. Sterkan. Stríð. Stríð. Athuga. Athuga. Bankaðu á. Bankaðu á. Skrifstofa. Skrifstofa. Þunglyndi. Þunglyndi. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Fitu. Fitu. Slys. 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 Lána. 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 Sannarlega. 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 Æðislegt. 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 Veggfóður. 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 Gler. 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 Kostnaður. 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 Avenue. Avenue.
Avenue. Avenue. Herra. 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 Ótrúlegt. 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 Slys. Slys. Lána. Lána. Sannarlega. Sannarlega. Æðislegt. Æðislegt. Veggfóður. Veggfóður. Gler. Gler. Kostnaður. Kostnaður. Avenue. Avenue. Herra. Herra. Ótrúlegt. Ótrúlegt. Jörð. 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 Byssu. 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 Vista. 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 Lest. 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 Meðal. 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 Skipulag. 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 Hvergi. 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 Íta. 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 Lögfræðingur. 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 Sérstniðin. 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 Jörð. Jörð. Byssu. Byssu. Vista.
Vista. Lest. Lest. Meðal. Meðal. Skipulag. Skipulag. Hvergi. Hvergi. Íta. Íta. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Sérstniðin. Sérstniðin. Flugfélag. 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 Þota. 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 Trommur. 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 Svæði. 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 Björt. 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 Hreyfing. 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 Menning. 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 Inni. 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 Árstíð. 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 Þungur. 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 Flugfélag. Flugfélag. Þota. Þota. Trommur. Trommur. Svæði. Svæði. Björt. Björt. Hreyfing. Hreyfing. Menning. Menning. Inni. Inni. Árstíð. Árstíð. Þungur. Þungur.
Þjófur. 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 Ríkisborgari. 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 Ljúga. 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 Aska. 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 Hlutfall. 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 Manna. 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 Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Aðdáandi. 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 Eigandi. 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 Haf. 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 Þjófur. Þjófur. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Ljúga. Ljúga. Aska. Aska. Hlutfall. Hlutfall. Manna. Manna. Í uppnámi. Í uppnámi. Aðdáandi. Aðdáandi. Eigandi. Eigandi. Haf. Haf. Sigra. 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 Heiðarleiki. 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 Hægur. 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 Píramída. Píramída. Píramída.
Pyramida. Kvorki. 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 Styttu. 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 Dalur. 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 Heilsa. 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 Hjálm. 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 Ráðgáta. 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 Sigura. Sigura. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Hægur. Hægur. Píramída. Píramída. Hvorki. Hvorki. Styttu. Styttu. Dalur. Dalur. Heilsa. Heilsa. Hjálm. Hjálm. Ráðgáta. Ráðgáta. Meðan. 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 Múrsteinn. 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 Postkort. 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 Önd. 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 Samfélag. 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 Mistakast. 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 Östur. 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 Einmana. Einmana.
Einmana. Einmana. Vængur. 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 Meðan. Meðan. Múrsteinn. Múrsteinn. Póstkort. Póstkort. Önd. Önd. Samfélag. Samfélag. Mistakast. Mistakast. Austur. Austur. Einmana. Einmana. Vængur. Vængur. Berg. Berg. Orka. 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 Reynsla. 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 Kennari. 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 Frjósum. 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 Hæll. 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 Diva. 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 Vindur. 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 Áhrif. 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 Álfur. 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 Handrit. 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 Orka. Orka. Reynsla. Reynsla. Kennari.
Kennari. Frjósum. Frjósum. Heill. Heill. Dýfa. Dýfa. Vindur. Vindur. Árið. Árið. Álfur. Álfur. Handrit. Handrit. Banka. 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 Röð. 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 Tól. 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 Visku. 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 Mótmæla. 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 Kenna. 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 Dýfa. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Staðreynd. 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 Gangstétt. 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 Banka. Banka. Röð. Röð. Tól. Tól. Visku. Visku. Mótmæla. Mótmæla. Kenna. Kenna. Dýfa. Dýfa. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Staðreynd. Staðreynd. Gangstétt. Gangstétt.
Prósent. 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 Mynd. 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 Blöytur. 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 Venta. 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 Tome. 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 Au. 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 Fáir. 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 Gera. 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 Ford. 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 Vinna. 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 Prósent. Prósent. Mynd. Mynd. Blöytur. Blöytur. Venta. Venta. Tome. Tome. Au. Au. Fáir. Fáir. Gera. Gera. Ford. Ford. Vinna. Vinna. Leiðtogi. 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 Þó. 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 Ómögulegt. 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 Aðgerð. Aðgerð. Aðgerð.
Aðgerð. Langt. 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 Reglulega. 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 Vaskur. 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 Fullkomin. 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 Fast. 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 Sent. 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 Leiðtogi. Leiðtogi. Þó. Þó. Ómögulegt. Ómögulegt. Aðgerð. Aðgerð. Langt. Langt. Reglulega. Reglulega. Vaskur. Vaskur. Fullkomin. Fullkomin. Fast. Fast. Sent. Sent. Bjarla. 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 Samúð. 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 Borð. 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 Jarða. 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 Saga. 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 Raflaða. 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 Trúa. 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 Neita. Neita.
Neita. Neita. Formi. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Bjarla. Bjarla. Samúð. Samúð. Borð. Borð. Jarða. Jarða. Saga. Saga. Raflaða. Raflaða. Trúa. Trúa. Neita. Neita. Formi. Formi. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Lyfta. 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 Frábær. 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 Vissulega. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Frekar. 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 Þakk. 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 Framtíð. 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 Góðgerðarstarf. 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 Pennavinur. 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 Heiðarlegur. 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 Lyfta. Lyfta. Frábær. Frábær. Vissulega.
Vissulega. Skammast sín. Skammast sín. Frekar. Frekar. Þakk. Þakk. Framtíð. Framtíð. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Pennavinur. Pennavinur. Heiðarlegur. Heiðarlegur. Hitastig. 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 Fána. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Leiðari. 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 Þjálfari. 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 Armur. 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 Nema. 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 Píanuleikari. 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 Heiðursmaður. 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 Síðan. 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 Hitastig. Hitastig. Fána. Fána. Ein leið. Ein leið. Leiðari. Leiðari. Þjálfari. Þjálfari. Armur. Armur. Nema. Nema. Píanuleikari. Píanuleikari. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Síðan. Síðan.
Frelsi. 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 Bakari. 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 Núverandi. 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 Skyndilega. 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 Endurvinna. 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 Kvöldmatur. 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 Skíði. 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 Eyðileggja. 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 Flugvöllur. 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 Gleðinlegur. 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 Frelsi. Frelsi. Bakari. Bakari. Núverandi. Núverandi. Skyndilega. Skyndilega. Endurvinna. Endurvinna. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Skíði. Skíði. Eyðileggja. Eyðileggja. Flugvöllur. Flugvöllur. Gleðinlegur. Gleðinlegur. Sofandi. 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 Auka. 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 Enda. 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 Stöð. Stöð. Stöð.
Stöð. Veðurfar. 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 Bekkjarfélagi. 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 Skemmtilega. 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 Skemmtun. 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 Þakka. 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 Stutt. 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 Sofandi. Sofandi. Auka. Auka. Enda. Enda. Stöð. Stöð. Veðurfar. Veðurfar. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Skemmtilega. Skemmtilega. Skemmtun. Skemmtun. Þakka. Þakka. Stutt. Stutt.